ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯔꯣꯁꯤꯂꯥ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯊꯥꯏ ꯊꯥꯏꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯃꯅꯤꯁꯪ ꯀꯧꯕꯤ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯕꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯁꯪꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯆꯐꯨ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯁꯪꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯆꯧꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕ, ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯗꯕ, ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ, ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄ, ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯗꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ, ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ꯫ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯁꯪ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯆꯧꯕꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯧꯔꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯍꯧꯒꯦ?" ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ: "ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯏꯃꯥ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯆꯐꯨꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯀꯪꯕ ꯌꯦꯡꯂꯒꯅꯦ ꯃꯆꯨ ꯈꯔ ꯁꯪꯂꯛꯎ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯆꯐꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯀꯪꯕ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯆꯨ ꯁꯪꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯒ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ: "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯣ?" ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ: "ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯊꯣꯡꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯒ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯗꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ." "ꯑꯁ, ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯗ ꯂꯩ꯫ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯤ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯆꯥꯔꯁꯤ. ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯩ." ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: "ꯏꯃꯥ, ꯇꯥꯆꯧꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ. ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯐꯨ ꯌꯣꯟꯕ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯨꯔꯒꯦ. ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯁꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯊꯤꯔꯨꯔꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯑꯆꯧꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯜꯂꯨꯅꯕ ꯆꯐꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯦꯂꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯀꯠꯄꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯆꯐꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯂꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯀꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯃꯅꯤꯁꯪꯅ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯅꯦ ꯆꯐꯨꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯣꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ." ꯃꯅꯤꯁꯪ ꯊꯦꯂꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯐꯨ ꯌꯣꯟꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯇꯩ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯁꯪꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ: "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ, ꯇꯣꯟꯗꯥꯡ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯂꯒ ꯆꯐꯨꯁꯤ ꯁꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯜꯂꯨꯔꯣ." ꯃꯅꯤꯁꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯣꯟ ꯀꯟꯇꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ: "ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ, ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯀ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ. ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯆꯧꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯁꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: "ꯏꯃꯥ, ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ. ꯆꯐꯨꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯥꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯁꯨ ꯌꯣꯜꯂꯨꯒꯦ. ꯏꯃꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯌꯨ." ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯅꯤꯁꯪ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ: "ꯏꯆꯥꯗꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄ, ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡ ꯆꯐꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯆꯨ ꯀꯌా ꯁꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯐꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯦꯂꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯀꯠꯇꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯐꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯕꯨ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ: "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯆꯐꯨ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ?" ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ:
ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯣꯜꯂꯅꯤ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯒꯦ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯌꯥꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯐꯨ ꯂꯧꯒꯦꯒꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯐꯨꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯐꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯕꯤꯔꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯐꯨꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯥꯖꯕ ꯆꯐꯨꯅꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯁꯦꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯣꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯔꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯐꯨꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯦꯂꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯐꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯊꯦꯂꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯜꯂꯤ ꯆꯐꯨ ꯌꯣꯟꯖꯔꯤ ꯆꯐꯨ ꯌꯣꯟꯖꯔꯤ ꯆꯐꯨ ꯌꯣꯟꯖꯔꯤꯌꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯅ ꯂꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯐꯨꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯅꯤꯁꯪꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯐꯨꯁꯦ ꯂꯩꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯐꯨꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯔꯕꯣ ꯃꯅꯤꯁꯪꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯆꯐꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯊꯒꯅꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯆꯐꯨꯁꯤ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯄꯥꯝꯅꯕ ꯆꯐꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯐꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯔꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯜꯂꯨꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯆꯐꯨꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯐꯖꯕ ꯆꯐꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯦꯂꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯧ ꯅꯍꯥꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯆꯐꯨ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯒꯦ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯅꯤ ꯂꯧꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯆꯐꯨꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯄꯤꯔꯝꯅꯅꯕ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯦ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯌꯥꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯆꯐꯨ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯐꯨꯗꯨ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯌꯣꯜꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯐꯨꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯐꯨ ꯌꯣꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯅꯤꯁꯪꯅ ꯄꯤꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯐꯨꯁꯤꯡꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯤꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯁꯦ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯊꯝꯖꯤꯟꯖꯔꯣ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯃꯒ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯎꯄꯨꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯅ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯎꯄꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯎꯄꯨꯗ ꯁꯦꯜ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯆꯧꯕꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯈꯜꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯦ ꯈꯪꯅꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯃꯥꯒ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯒ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯎꯄꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯅ ꯆꯐꯨ ꯌꯣꯟꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯤꯁꯪꯅ ꯎꯄꯨꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯤꯁꯪ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯃꯅꯤꯁꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯐꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯣ ꯄꯨꯔꯝꯃꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡꯅ ꯇꯥ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯎꯄꯨꯗꯒ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯒ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕꯅꯤ ꯑꯆꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯆꯥ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯈꯪꯕ ꯃꯅꯤꯁꯪꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨ ꯆꯩꯊꯠꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯩ ꯍꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ
Imadi aina bu hairadi amada thajaroidoni asi hairamlaga asauba mafam adudagi thokirami asumna nongmani ni amu haukhre tondang mahausago mahakna saba sapu singdu thela gari da hapkatuna kaithilda sapu yonba lakli ngasisu mahausago mauna hadu lambida dumak thingnai ibungo ngasisu sapu mo piramo hoi ado isi nengondagi sapu loribase ngasigi tharaka chapu manga di sureko khangi aina loriba chapu sigi mamaldo ai nongmadi nangonda soidana pigani aduinati isiena sapu mayam loribase kaidongnabano sum khangningduna haibani mauna aduna asumna khumlei aidi sapu se yam pami aduna aina sapu singse lauraga yumda thamlibani mauna aduna asumna hariba matung tondang nang asisu mauna aduda chapu ma piramle aduga maha kaithel tamna laktuna mahaki sapudu amu yolami adubu ngasidi mahaki sapudu kanamtana lebiraje mathangi numitni ngasisu tondang sapu singdu thelagrai da haplaga kaithel yonba laklami mauna adusu adumak thengnai tondangsu mauna aduda mahausagum chapu amadum pirami adubu ngasisu tondangi sapudu kanamta lebiramde asumna sum nungtigi tondangi sapudu kaithel puduna yonbada kanamta lebidre tawriba mataw aduda tondangdu kaithel satpa leptuna mayumda phamduna mathwai nungaidana asumna khallami karigino aigi sapuse kanamta lebidribsibo tondangi matawdu ubada mamasu nungaijaramde asumna numitto haukhre mathangi numitki ayuk anganbani tondangna wakhal nungaidana phamduna lairingai senjau paibanu pa ama tondangi yumda laktuna asumna hanglami yumsibu tondangi obirabra tondang phamlambadagi haugalai aduga asumna khumlai mane kana ibungo ai ibungo bu thijarakpani kari obirabano ibunguna saba sapuse yam phajai haidana mayamna sum hainaba aduda aigisu sapu khra sabiyu haijagi haidana laklibani nupadugi wadu tabada tondang harauna asumna hanglei ado chapu bu kayano chapu chamanga khaktanida yaragadi ibungona haying ayuk phawgi manungda losinbiyo ai ibungogi tawimal matik chana pijage nupadugi wadu tabada tondangdu adugi matik harauzarami aduna asumna khumlei yani ai ngamna honajage yam nungaijare adudi ayamuk chatlage asi haiduna senjau paibu nupadu mafam adudugi satkirami nupadu mafam adudugi sakhrabada tondang imungda changakduna mamada warul pumba haraungna tamlami asumna mamada tamlama matung tondangdu sapu saba haukhre tondangna ayuktagi leptana sapu sarakpana numit tasilakpa dwaida chapu samangadu saba loirami mahakna sapu singdu sanggogi mafam amada maron londuna phajan thamlamlaba matung mahak imungda changduna ngayak potharami ngayak laraga saubasu mayumda halakle mahakna mayum halakpada tondangna saba sapu mayam ama sanggoida maron londu leibadu mahaksu udammi madu ubada mahak asumna khale tondangi sapu singsidi yaungkhrida masi lon yoinkrabade mahak sel mayam ama soida phanglani mana sumabu maramo e haidana soidan thagalakani ai masi ohen bayade asi khanduna mahak imungda sanglei ngayak lairaba matung numidangi saksu loiraduna mama masa makhoy ahum chak chathok minare chak saba loirabada asaubana mamada asumna haire ima ai hayengdi ngantan thabuk sakadabulai aduna ai tumurage ima hoisu tumnaba tawro asi haiduna asaubadu magi kada sangkhre mani sanga tondanggasu ngayak leiraga magi phamungda tumba sangnakre somda asaubadi ngasaidagi tumsinaduna mani sanga tondangga tumthakiba ngairibani mani sanga tondangga tumthakraba matung asauba tumina hogatuna magi tumpham kadagi thoraklami aduga tondangna sapu maron thamliba sangoidu tamna laklami sangoidu yorabada asaubana utup ama lauraga tondangna maron phajan thamliba sapu singdu thugai bhaurei numidang su oibaga khangnarakpa tare khanduna mahak sapudu loinamakti thugaijre khara makhai thugairaga mahak magi tumphom kada sanglaga karimta lanjadaba saduna tumthakirami
Mathang numit ki angan badani tondang yahurakpada mahangna sangoida thamlamba sapu singdu khara kairaga leiramle. Madu ubada tondang mathwai yamna nungairamde. Chapu sidi karamna karamlibnu sidi. Ngak leirabudi chapu da busulani kamai tongni de. Asi khanduna mahak mathwai nungaitana ungduna phamli. Tanjadura tondangi sapu hek lobi mauna hadu tondangi mayumda laklammi. Mauna ha aduna tondangna sumna haire. Ibungo karigino nangna thawai aduk nungaitana phamlibudubo. Tondang kaisu khanda mauna ha aduda wari pumba tamlei. Iche ngarangsi senjau paibunu pama aigi yumda laklaga chapu samanga sana bahairamani. Aduda aina ngarang ayuktagi numidang wairam phauba chapu singdo sabu loisilaga thamlambani adubu ngasi ayuk yahorakpadadi chapu singse karamna karamlibunu khangtre khara kairaga leirame senjau paibunu padudi ngahak lerebdi lani hausi puibu chapu samanga sunaba kamaina piduno sabasu nanglaroi tondangi waridu taraga mauna ha aduna asumna haire o adugi oire adugidi nang karimada khaluno Nangi thela gari do inthorau law aiga loinana mafam amada sasi mafam du yauraga nangi awabu kokpasu kanana khangmano asi haiduna mauna aduna tondangbu thela gari do inthok hallammi aduga mahaki matung inaduna lakhallammi tondangsu thela gari do induna mauna adugi matung inaduna lakli ngayak asum laklaba matung mallaba khangpoksang amagi manak yaure mafam da yaurabada mauna aduna tondangda asumna haidei Ibunga masi aigi yumni yumsigi manungda sangsilaw asi haiduna mauna hadu khangpoksang adu sangkhre tondangsu mahagi thelagari du mapana thamlamlaba matung mauna adugi matung inaduna khangpoksang adugi manungda changlei mahangna khangpoksang adugi manungda sanglakpada mauna adu khanghaudana hanubi ama onthoragle madu ubuda tondang yamna ngakna asumna hanglei e kaino hojikta mauna oiramado kamaina hanubi oikrino Hanubi aduna asumna kumlai. Ibunga mase aigi asing masaktamni. Kaino haisibo. Asi haiduna tondang kina khangboksang manung aduda mamai leiduna koyeng yengi. Mahangna sum koyeng yenglakpada khangboksang manung aduda mauna aduna mangondagi lawkhiba sapu mayamdu sana ngaktana pikthana haplaga leirammi. Madu ubada tondangna asumna khalai. Karino aina uribasing asibo. Aibu bangla tai bangla tondangi matau aduda hanubi aduna asum naidei ibunga kari khalibano nangbo ima pumnamang sibu karino aibu babmungta tahalo ibunga aigi husi oiriba sakphamse masina aigi asengba sakphamni aise ahal oirabi hanubini adubu aini yumsidagi hek mapan thokpaga mipum khudingmakna aibu naha oina ubani Ima adubu matau karamnano ai haige taw asi haiduna hanubi aduna tondangda mahaki wari lirei aigi imaga ipagana aibu itomta pokpirambani aigi ni haibada isil inaw sagaina tai kanamta leite aina pungkag sarakpa duaida imaga ipaga su leikiche matamduda ai itomta khangpoksang asida yang wana leiki chahi khara leiraga ai nupa amada yumpanki Nupa dusu magi ni haibada kanamata leite. Aikoi ani aigi imaga ipagana thambiramba khangpoksang asida leiminaki. Adubu khanghaudana mahaksu anaba madagi leikiche. Numit adudagi ai hena waba haibado oiduna itomta yang wana leiki. Isasu asum masum soksilakbana ai thabak suba ngamkhide. Thabak su sudrabanina saningai thakningai su leitadana ai yang wana lenki. Madam duda nongma aigi yumsida ahal oiraba nupa ama laktuna aingonda asumna hairaki ibema aise chara helakpa kuire aduna chak laambane yadre nang aingonda chak khajikta oirabasu pijabiyu ba madam duda aisu cheng khajik khaktani leiriba adubo aina cheng khajikto thongbiraga ahal aduda oina pijaki aigi itau duda ahal aduna penbiraduna aigi aningba amini zo hairaki aisu khanthaba tahouda asumna haiki iba aigi isase ahas oi ohenbigano naha dum oiraga lehenbiyo aina dum na haiba matung ahal aduna aingonda
ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯊꯨꯡꯖꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯄꯒ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯆꯐꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯊꯟꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯐꯨ ꯂꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯣ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯐꯝ ꯊꯤꯔꯒ ꯆꯐꯨ ꯂꯧꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯆꯐꯨꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯞꯄꯗꯤ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯆꯐꯨ ꯂꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯄꯪꯐꯪꯗ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯊꯟꯅ ꯍꯥꯞꯄ ꯉꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯟꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯈꯪꯈꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯐꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯗꯧꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯗꯤ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯈꯪꯏ ꯃꯗꯨ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯇꯩ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯐꯨꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯁꯤꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯖꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯪ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯐꯨꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯨꯈꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯐꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯦꯂꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯀꯠꯂꯝꯃꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯀꯌꯥꯗꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯧꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯐꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯦꯂꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯊꯦꯂꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯣ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯅ ꯆꯐꯨꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯥꯈꯩ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯦ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯁꯣꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯅꯤ ꯁꯪꯗꯤ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯔꯅꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯐꯨꯁꯦ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯅꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯐꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯊꯦꯂꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯆꯧꯕꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯇꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗꯕꯗꯣ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯆꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯅꯤꯁꯪꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅꯦꯃ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨꯁꯨ ꯃꯅꯤꯁꯪꯒ ꯑꯆꯧꯕꯒꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯅꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯁꯥꯕ ꯌꯣꯟꯕ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯀꯌꯥꯗꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ
Mamana amuk asaubudo onsinduna asumna hairei. Adunidana isasidi hausikti nasine nauna koi ani sangdana hotnamina kadabani hotnaba lepa yadi. Asaubuna hoima. Asumna hainaraba matung asaubuga tondanga makoi ani sangduna thela garidagi sana yawa saphusingdu imungda thangjilame. Saphusingdu thangjilaba matung tondangna asaubuda asumna hairei. Taso chapu khradi senjau paibu nupa dugi chapu samanga sunaba haukigadabani. Aduna sana lupa singse mapom da sangdoksi. Hoi hoi. Asi haiduna makoi ani chapu kharadagi sana lupa singdu mapam amada haidoklamlaba matung chapu singdu puthoraktuna senjau paibu nupa aduda pinaba chapu samanga du suhallami. Ngayhak laireba matung senjau paibu nupa du laktuna tondangda chapugi mamal oina silmayam om piramlaba matung mahak chapu samanga du puduna harauna satkre. Mathangi numitni asaubasu chapu sabudu yauduna tondanga makoi ani punna chapu saminari. Makoi anigi mataudu ubada mani sangsu harauna yengzai. Chapudu makoi ani sangna saminabana chapu su phanyam sarami. Chapu saba loirabada tondangna asaubada asumna hairei. Taso horendi kaithilda chapu yom sapada sana lupa singda adusu khara puraga kaithorakse. Aduga madudagi phanglakpa sel singda aduna Jana posaiga pirol kharaga leirase. Aduga akhoi lekagi awabi mung leiriba singsida bibirase. Asaubasu yaraduna asumna khumlei. Hoi hoi nangna phai haibado adum yare aidi. Asumna asaubuga tondanga makoi anina kaithelda sapu yon masatpada sana kharasu puduna chatlami. Kaithel jaurabada tondangna asaubada asumna hairei. Taso chapuse taso yolamo. Ai sana singsi kaithoklaga posai singdo amta laurukige. Hoi hoi. Asi haiduna asaubana thela garidu kaithelgi masi amada khamlaga chapudu yolami. Chapudu phana yamjarabasu ngaki matungda loina musikre. Madu ubuda asauba yamna harauzarami. Ngayhak lairaga tondangsu makoina purakpa sana singdu kaithoklaga phanglakpa selsing aduna cheng hawai phirol singba mayam ama leiraga makokta thongatuna mathang puraklaga makoigi thela garidu da hapchili. Pochai singdu thela gari da hapchilaba matung masi manaw makoi ani sangduna thela garidu mayum tamna induna purakle. Mayum yaurabada asaubuga tondangana lekai adugi khara sonthaba leita lara imung singi miyoi sing pumnamak kauduna chana thaknaba pochai amadi phirol singdu yenthoklammi. Asumna asaubuga tondanga makoi anina lekai adugi leita lara imung singda mateng pangduna makoi punna nungaina leiminarami. Lekai adugi miyoi singnasu makoibu yamna nungshina sonarami. Asumna matam khara haukre tondanga asaubugasu sapu saduna kaithilda sapu mayam adumak yoli. Leita laira awana kayagi matengsu adumak pangli. Makoigi sapusu miyamna pamnaba hengalaktuna mafam kayadagi mi mayam amasu laktuna makoigi sapudu launari. Asumna tondangi imungdu nongma nongbui nungaiba asumasum hengalaktuna mayum makaisu phajana sakre. Matam khara leiraga senjau paibu nupadu tondangi mayumda sapu lawba mu laklami. Mahakna lakpa matam aduda asaubuga tondangadu mahausagum leita laira kayada mateng pangdun leirami. Makoi anigi mataududa senjau paibu nupa aduna masi amada leptuna yengli. Tondanga asaubagadi senjau paibu nupadu lakpa uramde. Makoi anina leita laira singi mateng pangbudu ubada senjau paibu nupa adu asumna khalami. Aina matam kuinagi mamangdagi aigi lanthum amadi isa nupi ani sinaramnaba thiriba puksil sengba minungsi saw misak anidudi sida leiridana phare aigi isa nupi animak masi manaw ani sida hekta thazarage. Asi khanduna senjau paibu nupa adu makoi anigi mataudu yenglamlaga karishu hairamdana mayumda halakle. Mayum yaurabada senjau paibu nupa aduna masi manaw animak mahaki manakta kaushinduna asumna hairami. Ipagi bema matam kuinagi mamangdagi ipagi leijariba lanthum amadi nakoi anibo punsi supa nungshina senabigadaba misak ani thirakpani. Adubu ngasidi misak ani du phangle. Ipana makoi anida nasinanaw nakoi anibu thazarage khalle. Nakoi ani ipana haribase yaraba natra. Masanupi ahalna yazare babong. Masanupi atombina amu babong aisu yare. Phare nakoi anina ipana haiba yabase ipa yamna nungaire. Asumna numito hokre mathangi numitni
ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯁꯪꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯊꯥꯖꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯃꯅꯤꯁꯪꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯕꯨ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯗ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯟꯊꯨꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯀꯌꯥꯗꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫